Okay, hello students. Good morning. Good morning, Isa. Yeah, how are you today? I'm happy, I'm healthy, I'm ready. Okay, great. Ya, eh, sebelum kita mulai pelajaran hari ini, before we start our lesson today, I want the captain, please do the prayer first. Rizky, please. Please stand up. Before we start our lesson today, let's pray together. Play, start. Pray, finish. Sit down. Okay. Now I want to check your attendance first. Yeah, who is absent today? No one. Okay, so everybody is here ya. So everybody is present. Okay, good. Jadi sehat semuanya ya, walaupun mungkin ada beberapa yang terlihat batuk, pilek, tapi kita hari ini masih bisa belajar bersama-sama. Oke. Now before we go to the main activity, sebelum kita masuk ke pelajaran utamanya, I want to remind you, what did you study last meeting, our last topic? Anybody still remember? Yeah, Rizky? Agreement and disagreement. Yeah. Congratulations. Okay. And hope and wish. Okay, good. Yeah. Who else? Chapter 2. Yeah, Adita. Stating purpose. Good. Stating purpose or intention. Yeah. Now, today we will learn a new chapter. Yeah, that is chapter 3. Ya, tapi sebelumnya Pak Raka ingin menanyakan beberapa pertanyaan. I have some question for you. Ya, jadi sebelum kita masuk ke sini, have you ever been shopping to the mall or minimarket? Yes, sir. Yes, good. Dava, what do you buy when you go shopping? Your favorite food? What is it? Indomie. Okay, what else? Iya, PPL. Coca-Cola. Okay. Yeah, it's okay. Yeah, how about anyone else? Claudius, maybe. Cheetos. Okay, can I borrow the microphone first? Yeah, Sure. yeah. Okay, thank you. Yeah, I have a magic wand here. Ya, tongkat ajaib. Ya, this will increase your confidence. Ya, karena tadi ketika Pak Raka tanya, kalian sepertinya kurang bersemangat atau kurang percaya diri menjawabnya. Nah, supaya terdengar jelas suaranya, I will have the magic wand to behold by you. Yeah, first I will repeat again. Yeah, the question. What food do you like? What Dava, I like is you can hold it. okay. What I like is Indomie, and drink maybe I like Coca-Cola. Coca-Cola. Yes. Okay. Okay. Thank you. Why do you like it? Because Coca-Cola have a unique taste. Yeah. And same like Indomie have unique taste, and I like it. Okay. Good. Yeah. Thank you, Dava. Yeah. Now, Claudius, what is your favorite food? My favorite food is Cheetos, Cheetos? and my favorite drink is Ultra Milk. Why? Why is it? Because I like the flavor. Okay, the flavor. Yeah. Okay. Thank you. So our lesson today is related to this one, our chapter 3. Ya. Jadi akan berkaitan dengan apa yang akan kita pelajari hari ini. Tetapi kita harus tahu, ya, dalam pembelajaran itu nanti di akhir pembelajaran kalian akan menguasai suatu pengetahuan tertentu. Nah, apa saja? Jadi tujuan pembelajaran kita hari ini, perhatikan, ya. First, ya, melalui diskusi nanti kalian bisa mengidentifikasi informasi yang terdapat dalam teks label, ya, produk makanan, minuman, atau mungkin obat-obatan. Ya, kemudian yang kedua, kalian akan menganalisis fungsi sosial, ya, tujuan, fungsi sosial, unsur kebahasaan, struktur teks yang terdapat dalam label makanan atau minuman. Ya, ketiga, melalui pengamatan produk, nanti Pak Raka akan berikan satu produk, kalian akan mengamati, kemudian menuliskan informasi yang terdapat dalam produk tersebut. Ya, yang keempat,
Setelah kalian mengamati, nanti kalian harus menyajikan. Ya, menyajikan, mempresentasikan di depan kelas dengan harapan nanti kalian bisa percaya diri dan bertanggung jawab atas tugas yang kalian lakukan. Terakhir, ya, kalian akan diberikan suatu pertanyaan atau lembar penilaian, ya, di mana kalian diharapkan bisa menangkap makna keseluruhan, memahami dari apa yang kita pelajari hari ini. Jadi ini tujuan pembelajaran kita hari ini. Oke, any question? No. Oke, ya. Nah, sebelum kita masuk ke kegiatan utama ini, sepertinya kok masih lemes, masih ngantuk semua ya. I think you are still sleepy because it's still morning. Ya. Now, I want everybody to stand up. Silakan berdiri. Oke. We will do ice breaking. Ya, kita akan melakukan apa namanya? Ice breaking itu kalau bahasa Indonesianya memecahkan es. Es itu kan padat, kita pecahkan supaya cair ya, supaya bersemangat, lemes badannya ya. Ya, supaya tidak kaku. Oke. What you should do ya, kalian silakan hold your friend's hand ya, samping kanan kirinya, pegang tangan temannya, nggak apa-apa, pegang. Hold your friend's hand ya. Oke, jangan malu-malu, nggak apa-apa, teman sendiri ya. Nah, now I want you to pay attention to my instruction. Saya akan menyebutkan arah up, down, left and right. Jadi kalian nanti ketika Pak Raka menyebutkan misalkan up, angkat tangannya bersama-sama dengan temannya. Kalau down, kembali ke bawah. Kalau left, nah, kiri, kanan. Kalau pas di atas ya, kanan, kiri, seperti itu. Oke, do you understand? Oke, good. Ready? Oke, up. Yang pinggir juga ikut naik tangannya, nah, supaya olahraga juga, ya, exercising. Oke, good. Ya, left. Tarik tangan temannya, ya. Right. Down. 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 Right. Right. Yeah, don't follow me. It's different direction. Okay. Left. Left. Down. Up. Okay, good job. Yeah, thank you. Sit down again first. Okay, good. Ya, jadi sudah apa namanya lentur semua ya badannya ya, lenturnya tapi tidak di apa namanya tidak di lipat-lipat gitu bukan ya. Kita peregangan tadi. Oke, sudah, sekarang sudah semangat? Oke, ya, good. Ya, jadi kita akan masuk ke kegiatan utamanya. Nah, look at this. Are you familiar with these products? Yeah. Ya, good. Some of them, ya, beberapa tadi sudah disebutkan temenmu, ya. Dava tadi menyebutkan dia suka Indomie, ya. Tapi ada beberapa juga yang belum disebutkan di sini, ya. Jadi kalau di tadi tidak ada di sini ya makanan yang disukai, ya. It's okay. Okay, please mention what do we see here? Anybody, please? Can you help me? Somebody, raise your hand. Yeah, Rizky. This one. What is it? The brand or Indomie. Yeah, you can mention the brand here. Ya, karena tidak dikomersialkan ya tayangannya. Ya. Okay, what is it? Milo, okay. How about this? Ester C. This one? Yeah, pudding. And the last one? Rumah. Yeah. So there are some foods, there are drinks, and there are medicine. Ya, jadi ada obat, ada minuman, ada obat, ada minuman, ada makanan juga. Ya, jadi salah satu tadi juga ada kesukaan teman kalian di sini. Nah, ketika kalian membeli this product, when you buy the product, what do you see first? Or you just take it from the etalase or from the mini market? What do you do when you buy the product? I read the labels first. Okay, good. You read the label. Okay. Where do you usually find the label?
The back of the product. At the back of the product. Yes. Okay, good. Thank you, Dapa. Yeah. Okay, good. When you buy the product, you must pay attention to the label. So, what is label? We will see in the video the importance of reading the label. Okay, now I want you to watch the video. Yeah, remember what is shown in the video, what is spoken in the video, and I will ask you about the information you get from the video. Are you ready? Okay, I will play it. In a world where most of us live far from the farm and food travels long distances to get to our kitchen, the information we receive through food labels has become ever so important. In most countries, displaying information about food is nowadays mandatory. Requirements may vary according to local laws and regulations, but some minimum standards may include a list of ingredients, nutritional value and serving size, weight and volume, date of production and expiration, country of origin, name and address of manufacturer. So, as a bare minimum, food labels tell us what it is that we eat and whether it is safe for consumption. But in this day and age, the bare minimum is not enough. Many of us want to know that our food was produced and transported in ways that are not harmful to the planet or other people. In terms of health and personal benefit, we want food that fits us individually, both our bodies and our minds. So labels have had to evolve and provide for those new needs. As a result, today, a lot of important data is included on the packaging. Reading labels can be very overwhelming. Manufacturers need to put a lot of information on a label. You might be out there shopping in a hurry, and trying to get through all these labels in a short time could be a challenge. Okay, so that is about the video. Yeah, what information do you get from the video? Anybody knows? Yeah, please. Okay, please, can you give it to her? Yeah. To be careful in choosing food. Okay, to be careful in choosing food. Who else can add? Siapa lagi yang mau menambahkan? Kita tadi, ya, please, Rangga. To see a healthy food. To see A healthy food. to see a healthy food. Good job. Ya, jadi ada beberapa informasi tadi yang kita dapatkan dari video. Ya, yang pertama, bagaimana pentingnya membaca label untuk memilih ya label yang sesuai dengan kita. Ya, kemudian Rangga mengatakan juga untuk memilih makanan yang sehat. Ya, to choose a healthy food. Ya, betul sekali. So, most factory, most company, ya, food company, they put the detailed information in the products as complete as possible. Jadi selengkap mungkin mereka taruh di situ. Hanya saja ketika kita membeli makanan, kita jarang sekali membacanya. Ya, jadi ini juga salah satu pelajaran untuk kita to increase our literation skill. Jadi kadang kita membaca itu tidak harus by book only, ya, tapi kita juga bisa membaca dengan labels, food labels. Ya, I do this to my children. Ya, jadi ketika mereka berlatih membaca, itu mereka membaca dari label makanan itu, misalkan huruf A, B. Jadi they start from the food label, the things around them. Jadi sesuatu yang ada di sekitar mereka. Ya, jadi kita harus semangat belajar membaca. Ya, oke, good job. Now, ya, I want to remind you again. Ya, dari semua yang tadi Pak Raka sampaikan about the labels, something you have watched, something you have read in the slide. Ya, I want to ask you once again. Ya, you must know something about this label text. What is the purpose? To show detailed information about the product. Okay, please. To show. To show detailed information about the product. Good job. To show the detailed information about the product. Okay, let's see here. Yeah.
label is used to give information about product. Ya, without label we don't know what do we buy. Jadi kita nggak tahu, kita tidak ada labelnya, nggak tahu apa namanya informasi yang ada di produk tersebut. Thank you, Rizky. Ya, next question. Ya, again, this is very easy. Where do you find the label? Where do you usually find the label? Okay, Iskia, please. In the back of the product. Okay, in the back or at the back of the product. Jadi di belakang. Ya, mostly the information given at the back of the product is the nutrition fact. Ya, karena nutrition fact kalau ditaruh di depan nanti jadi kurang menarik kemasannya. The packaging is not interested. Ya, jadi kita atau perusahaan itu menuliskannya di balik makanan tersebut. Ya, tapi kadang-kadang kita hanya melihat covernya atau bagian depannya saja. Oh, kelihatan menarik. Ya, terus kita beli tanpa baca. It's very dangerous. Okay, good job, Iskia. Ya, the last question. Ya, why do we have to read the label? Why do we have to know the information in the label? Who knows? Kenapa kita harus mengetahui informasi dalam label produk itu? Oke. Oke, Rizky. To know the product is good to consume or not. Oke, to know ya whether the product is good to consume or not. Jadi supaya kita tahu, kita baca informasi tadi yang disebutkan apa namanya Rangga dan Nesya, ya, bahwa ketika kita membaca informasi dalam produk, ya, itu supaya kita tahu produk itu bermanfaat untuk kita ataukah berbahaya atau tidak. Ya, jadi itu adalah fungsi dari kita membaca label. Okay. So, any question here? It's clear? Good job. Yeah, next. Look at this. This is the example of label written at the back of the product. Jadi ini adalah contoh label nutrition facts atau kalau dalam bahasa Indonesia itu informasi nilai gizi. Ya, itu selalu dituliskan dalam di belakang produk tersebut. Ya, dan di dalam nutrition fact itu mencantumkan lemak, ya, fat kalau dalam bahasa Inggrisnya, ada lemak jenuh, kolesterol, sodium, bahkan vitamin, kalsium, zat besi, kemudian ada serving size dan kalorinya. Ini yang bagi yang diet ini ya, harus melihat ini kalorinya berapa ketika kita mengkonsumsinya. Oke. Ya, next. Ya, the purpose of the labels. Ya, tadi yang disebutkan Rizky. Pertama, they used to give information about the products and the social function. Nah, ada purpose, ada tujuan, ada social function. Yang pertama, social function-nya tadi beberapa yang sudah disebutkan temanmu, to choose suitable and safe products, untuk memilih makanan atau produk yang cocok dan aman ya untuk kita. Yang berikutnya, avoid ya the negative effects on the chosen product, menghindari efek negatif. Barangkali sudah kadaluarsa, jangan sampai dikonsumsi ya, atau mungkin ada yang alergi kacang. Nah, ada alergi tertentu. Ini penting sekali. Next, you can get benefits of the products. Misalkan kalian membutuhkan vitamin C dengan dosis tertentu, jika itu terkandung dalam makanan, maka akan menguntungkan bagi tubuh kalian. So this is the social function of labels. Is there any question from you? Okay. What is the difference between function and purpose, sir? Okay. What is the difference between function, okay, social function and purposes ya? Oke, jadi kalau purpose ya, the purpose of the text itu lebih ke tujuan umumnya ya. Tadi kalau tujuan umumnya teks label adalah memberikan informasi detail tentang produknya. Sedangkan social function itu lebih ke khusus, manfaat.
yang kita dapatkan. Jadi ketika kita membaca label informasi yang ada di produk, you can get these three things. Manfaatnya lebih spesifik lagi. Jadi choose suitable product yang aman, cocok untuk kita, menghindari efek negatif dan mendapatkan manfaat. Oke, is that clear? Oke, good job. Ya, anybody else want to ask? Sudah jelas ya? Oke, we move on to the next one. Ya, tadi ada social function. Now there is also language features. Language features itu kalau di bahasa Indonesia kan itu adalah ciri-ciri kebahasaan. Jadi setiap teks itu memiliki ciri-cirinya. Ya, jadi kalian bisa tahu ini teks apa itu dari language features-nya, ciri-cirinya. Pertama, ciri-ciri dalam label teks itu adalah menggunakan terms. Ya, terms itu adalah istilah khusus. Kalau kalian baca di dalam label produk makanan itu biasanya kalian menemukan serving size, ya, takaran, penyajian. Kemudian ada dosage, values, ingredients, ya. Itu namanya istilah-istilah yang ada dalam teks label. Jadi langsung tahu. Bahkan kalau teks label ini paling mudah diketahui karena ada di makanan, bungkus makanan, the packaging of the food or drink or medicine, ya. The second one, it is using imperative sentence. Apa itu imperative sentence? Ya, ada apa? Kalimat perintah. What is it? Kalimat perintah. Oke, kalimat perintah. Betul. Good job. Ya. Jadi kalau kalimat perintah itu kan memerintahkan kita, menginstruksikan kita untuk melakukan sesuatu. Can you give example? Anybody? Can you give example? Okay, Ilham, please read. This one, ya, imperative sentence. Contohnya, kalau dalam makanan itu ada atau minuman itu ada kata Keep away from children. Oke, keep away from children. It's okay, ya. Jadi kita belajar ya dari sini. Ya, tadi karena kelihatan kok ngantuk gitu ya, Pak Raka coba. Ya, coba tanya. Ya, jadi seperti itu. Nah, Pak Raka ngecek fokusnya Ilham. Ya, jadi di sini ada informasinya. Contohnya sudah Pak Raka tuliskan di situ. Jadi keep away from children. Ini kan menyuruh kita. Ya, hindarkan. Artinya hindarkan atau jauhkan dari anak-anak. Nah, berarti kalau hindarkan dari anak-anak ya jangan didekatkan ini. Ada adiknya ini didekatkan ini, jangan. Maksudnya bukan seperti itu ya. Oke. Yang ketiga menggunakan noun phrase. Ya, ungkapan, kata, benda. Di sini ada contohnya, significant source, dietary fiber, atau mungkin kalau dalam ungkapan yang umum itu seperti red car. Ya, mobil merah. Itu adalah noun phrase yang dulu kita sudah pelajari di jenjang kelas sebelumnya. Ya, oke, good. Next. Nah, tadi kita sudah pelajari social function, ada language features. The last one is generic structure. Setiap teks pasti memilikinya. Struktur teks. Ya, jadi ketika kita membaca label makanan atau minuman, itu selalu diawali dengan brandnya dulu. Brand. Brand itu apa? Anybody knows? Merek, betul. Ya. Kemudian diikuti name of the product, nama produknya. Ya, jadi ada namanya. Kemudian description of the product, deskripsi produknya apa? Jadi dijelaskan, misalkan Milo. Milo itu apa? Permen karet apa susu? Nah, seperti itu dijelaskan. Ya, chocolate milk. Ya, seperti itu. Biasanya deskripsi itu ada yang singkat, ada yang panjang juga. Next, ingredients or the contents. Jadi ada bahan-bahan atau mungkin kalau konten itu kalau makanan itu dalam bentuk gram ya, but for drink it can be milliliters or liters. Ya, tapi kalau di luar ya, di luar negeri itu biasanya menggunakan gallon atau oz. Ya. Ini hanya sekedar pengetahuan saja. Ya. Next, number 5, nutrition facts yang tadi kita bahas ya. Nah, ada nutrisi,
nilai gizi, kemudian kalori, apalagi saran penyajian, takaran penyajian, dan lain-lain. Direction to use, petunjuk penggunaan. Kemudian direction to store, petunjuk penyimpanan, dan yang terakhir, ini yang paling penting, expiry date. Iya, ini saya pernah membeli produk makanan itu hampir kurang 1 bulan itu expired, ya. Padahal saya sudah terlanjur beli banyak. Ya, akhirnya saya bagi-bagikan saja, ya. Oke, seperti itu. Tapi kan masih belum expired date, ya. Ya. Jadi tidak berbahaya. Oke, so this is the generic structure. Now, ya, I have example of the label here. Ya, jadi Pak Raka punya contoh label di sini. Ya, kira-kira kalau saya tanya, which one is the brand? Ya, raise your hand please. Anybody? Ya, oke. Nadia? Ya. The brand of the product is Barsoti. Barsoti. Yes. Okay, good. And what is the name of the product? Barsoti Family Juice. Okay, good. Barsoti Family Juice. Ya, memang kadang-kadang kalau dalam produk makanan, ya, merek itu biasanya mengambil dari nama pabrik yang membuatnya, perusahaan yang membuat. Misalkan ada Roma, itu perusahaan yang membuatnya adalah Mayora. Ya, jadi jangan sampai keliru. Ya, nama merek, the brand's name and the product's names. Ya, memang kelihatan besar ya kalau nama produk itu ya. Oke, next. The description, which one? This one or this one? The right one. Oke, good. Ya, jadi ada di sini. Ini kebetulan ya, produk ini deskripsinya sangat panjang. Seperti kita ketika membeli produk sampo. Ya, biasanya di belakangnya ada description-nya baru. Sampo untuk mengatasi ketombe tapi ada tanda bintangnya kadang. Ya, sudah terbukti tapi ada tanda bintangnya ya. Ya, meragukan kadang-kadang ya. Oke, ya, kembali lagi ke sini ya. Konten ya, ini sangat mudah ditemukan. Kalau konten atau amount itu biasa ada di bawah pojok kanan atau kiri of the product. Ya, di sini ada 1.89 liters, 1,89 liter. Nah, yang penting ini expired date-nya. Can you find it? Expired date-nya? Which one? It's too small ya. Yang mana? This one. Ada yang bisa menyebutkan? Coba Farhan, can you mention the expiry date? The expired date is 20 June June 2021. 2021, or you can mention 2021. Okay. Ya, sama saja, nggak masalah. Oke, direction to store. Petunjuk penyimpanan di sini juga ada, ya. Keep, refridge, use unexpired product within 7 days of opening. Jadi artinya apa? Use unexpired product within days of opening. Anybody knows? Gunakan, use Produk ini sebelum unexpired. Berarti kalau expired tadi kadaluarsa, kalau unexpired ya gunakan produk yang belum kadaluarsa ketika sudah dibuka ya dalam waktu 7 hari. Jadi kalau sudah dibuka, when you open it, dari ketika kalian membukanya itu harus dikonsumsi selama 7 hari ke depan. Kalau tidak ya nanti walaupun expired date-nya masih lama, it can be not safe for you. It can be dangerous. Ya. Nah, dari apa namanya yang kalian temukan tadi from you have found, I have one question for you. Ya. Is it safe to consume it now? Raise your hand please. Is it safe to consume it now? Okay, Alisa, please. Yeah. No, because it's already expired. No, it's because it's already Expired. expired. Good job, Alisa. Thank you. Ya, betul sekali.
kalau dikonsumsi sekarang sudah tidak aman ya, karena ini expired date-nya tanggal 20 Juni 2021, sudah 1,5 tahun. Ya, 1,5 tahun. Ya, kebetulan Pak Raka ketemunya yang ini ya. Jadi kalau kita beli sekarang nggak mungkin ini ada. Kalau ada nanti ditangkap sama BPOM. Ya. Ya. Okay, so this is the example of the products label. Ya. So, any question from here? No question? Are you sure? Mungkin ya. Kalau begitu, kita akan masuk ke aktivitas. Ya, it's your turn, giliran kalian. Pak Raka wants you to make groups. Ya, I've divide you into 4 groups each. Ya, jadi Pak Raka sudah membagi kalian ke dalam kelompok. Ya, Pak Raka sudah tentukan. Silahkan kalian melingkar, membentuk kelompok. Silahkan, bisa dipindahkan kursinya. Kalau kelompok 1, grup 1. Ya, di pojok sana. Oke, bisa? Oke, bisa dibantu diangkat. Nah, pindah ke sini. Ya. Oke. Ya, sambil kalian mengatur posisi tempat duduk ya, Pak Raka akan membagikan worksheet ya, LKPD ya. Silakan nanti kalian pelajari bersama grup terlebih dahulu. Oke, Rangga, please. Ya. Oke, have you got each one worksheet? Sudah ya, dapat semuanya. Nah, sebelum kita mulai, before we start, ya, I will give you a motivation. Ya, kita akan melakukan suatu gerakan, suatu ekspresi untuk saling menyemangati, ya, supaya kalian bisa lebih bersemangat lagi. Ya, kita akan melakukan tepuk the best. Do you still remember that? Ya. Oke, tepuk the best ya. Nah. Oke. I will count 1, 2, 3 and do as usually we have done. Oke, ready? Oke. Tepuk the best. The best. You are the best. We are the best. The best. You are the best. We are the best. Yes. Oke, good job. Sudah bersemangat? Yeah. Loh, kalau masih belum bersemangat lagi nanti. Sudah siap ya? Oke. Ya, jadi sudah cukup. Nah, I have something for you before you start. Ya, jadi Pak Raka punya shopping bag. I have a shopping bag here. Ya, jadi biasanya kalau shopping bag itu isinya apa? Jajan, ya, belum tentu. Ya, barangkali Pak Raka bawa batu hari ini. Ya, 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 of course ya. The shopping bag. Ya, this morning I just bought some foods. Ya, some products. Ya, I want each group to send their representative, ya, perwakilan untuk mengambil satu produk di dalam shopping bag ini. Oke, sudah ditentukan siapa yang mau mengambil? Oke, group 1,
Group 1 first. Please take. Okay, thank you. Next, group 2. Please take one. Okay. Now, group 3, please. Okay. Group 4. Yeah. Okay. Now, the last group, group 5. Please take one. Ya. Oke. Ya, jadi semua sudah dapat ya? Ya, nanti kalau belum dapat setelah selesai paragraf beri sendiri, ya. Ya. I think you choose the product or the food you most like. Jadi kalian memilih favorit makanan favorit kalian masing-masing sepertinya, ya. Ya, tapi jangan melihat besar kecilnya ya. Yang terpenting, oke, dari produk itu, oke, pay attention please, ya. Jadi kalian harus mengamati, read the products label, amati produknya, kemudian baca informasi yang ada di dalamnya, ya. Kemudian, ya, tugas kalian setelah mengamati, berdiskusi dengan kelompok, kalian harus mengidentifikasi dan menganalisis. Di situ di worksheet sudah saya sediakan coba diperhatikan halaman terakhir dari worksheetnya itu ada table. There are 3 questions for you. First, you have to find the social function of the products. The second one, you must identify the products information. Ya, kalian harus memasukkan informasi detailnya dalam tabel tersebut. Yang terakhir, find the imperative sentence in the product. Jadi kalian harus menemukan ya minimal 1 kata perintah, kalimat perintah dalam label tersebut. Oke, is that clear enough? Oke, good job. I give you 10 minutes. Do it now. Silakan, 10 menit dari sekarang. Ya, Farhan. Write them down directly. Jadi langsung ditulis di kertas itu ya. Oke. Ya, welcome. Ya. The question like 1 and 3 is pakai kenyataannya ada di sebelumnya. Bisa. Kalau khusus untuk pertanyaan 1, sesuaikan dengan produknya. Ya, you have to read the product first and decide what is the social function. Yeah, what do you think about the product? Is it safe or is it good or not? Jadi memberitahukan tentang apakah produk ini bermanfaat atau tidak. Kemudian yang ketiga, find the imperative sentence, of course, from here. Ya, jadi dari sini coba cari. Nah, kalimat perintah ada tidak? Oke, coba. Nanti kalau ada yang tanyakan, you can ask me again. Oke, is that clear? Good. Ya. Oke, group 3. Is there any question? Sudah ya tadi ya? Ada pertanyaan tentang produknya? Oke. Have you understood what should you do? Jadi ada 3 ya pertanyaannya. Social function, generic structure, dan kalimat perintah yang kalian temukan. Kalau tidak ada ya nanti di strip saja atau dikosongi. Tapi seharusnya ada at least 1. Ya, seperti itu. Minimal 1 ya. Oke. Group 4. Any question? Apakah ada kesulitan? Oke. Ya, untuk sementara nggak ada ya. Ya. Oke, good. How about group 5? Masih lancar? Oke, good. Kalau ada pertanyaan, tanyakan, nggak apa-apa nanti. Oke? Ya. Ya, next star.
Yeah, what is it? Purchase product. You can take one from the slide before. Ya, jadi sebetulnya sama, hampir semua social function product itu sama. Ya, almost. Tapi mungkin kalian bisa menambahkan supaya related, supaya terkait dengan produk kalian. Ya, jadi misalkan tambah next star is good to consume because, nah, seperti itu. Ya. Okay, for nutrition fact, you don't have to write all of them. Jadi nggak perlu dituliskan semua nutrition fact-nya. Cukup kalian tahu saja isinya apa saja. Ya, nanti kalau dituliskan detailnya semuanya malah, iya, ini kan banyak sekali. Ya. Okay, for the nutrition facts, you don't have to write the information, all of the information. Don't need to write them down. Yeah, at least you know what is inside the nutrition fact. Okay. Yeah. What the description of the product? The description of the product. Okay. Yang nastar lembut di mulut atau yang pineapple jam made with? Ya, biasanya kalau di produk itu lebih ke this one, made with pineapple jam made with fruits. Itu adalah deskripsinya. Ya, kalau yang ini apa namanya, nastar lembut di mulut itu lebih ke semacam slogannya. Ya, oke, welcome. Ya. Okay, group 2. I will be here because I cannot go through there. Yeah. Is there any question? Yes, about the This one? Use the magic wand. Yeah. What is it? The ingredients. Bisa ingredients Ingredients. What? Soalnya ini Pak. Ya. Oh, too much. Iya, too much. Just write one or two. Ya, at least you know where is the ingredients. Jadi paling tidak kalian tahu letaknya ingredients-nya itu di mana. Oh, oke. Thank you, sir. Yeah, welcome. Can you give it back? Thank you. Okay, group 3, question please. No question? Oke, ya sepertinya kok lancar sekali. Oke, dari grup 5. Group 5, is there any question? The description. That one. Ya. Ya. Ini tertulisnya karena dalam bahasa Indonesia ya. Can you translate it in English? Into English? It's very easy, just 3 words, right? Oat, ya just oat. Oat juga oat lagi. Rasa itu apa? Flavor, ya coklat. Chocolate, ya jangan sampai strawberry ya. Oke, good. Anything else? Gak ada? Oke, good. Ya, welcome. Oke. Group 4, ya, grup 4 ya. Ada pertanyaan? Direction to use. Apakah nggak ada? Sudah dilihat tadi. Direction to use. Oke, ya. Direction to use. Mungkin karena ini ya. Maybe because the food is instant, ya. It's very easy to use. So we don't need direction to use. Ya, karena tinggal makan saja kan ya. Ya seperti itu. Ya. Ya, sometimes the product don't have any direction to use. It's okay. Just empty the table.
ya silakan dikosongkan saja. Iya, di strip. Thanks. Welcome. Okay, 5 minutes left. 5 menit lagi. Apakah ada kata-kata sulit mungkin yang belum dipahami di situ? Sudah paham semua ya? Oke. Okay. You can open the dictionary, ya. You can use Google Translate or you can use the manual dictionaries, ya. We use technologies right now. Okay, Alisa, you write so fast. Ya, nulisnya cepat sekali. Berarti semuanya sudah lengkap. Oh, direction to store-nya ada? Nggak ada? Ini direction to use ya nggak ada Pak. Oh, iya, direction to use. Kan ini kan ada biskuit, jadi kalau ada yang harus keluar tinggal makan aja. Yeah, that's right. Because it's just a biscuit, ya. You can just directly eat it. Ya, pasti semua orang tahu ya, buka pasti dimakan. Nah, kan tidak seperti Oreo di ya, it's different ya. Atau mungkin punya kreasi lain ya, barangkali nanti bisa kita buat iklan ya, nanti di materi yang lain. Nah, ya, iklannya ya. Oke. Oke, 2 more minutes. 2 menit lagi. Ya, after this you have to present in front of the class. Nanti akan dipresentasikan. Oke, last minute. Just directly find the last one, I think. Yeah, it's okay. The last one. Yeah, the last question. Ya. Ya, langsung saja. If the direction to use is not available in this project, can be the right is not available in here. Ya, bisa tuliskan not available atau mungkin paling mudah di strip. Nah, itu saja. Not available. Oke, only direction to use ya, yang kosong atau tidak ada. Oke, you can skip this one and go directly to the last question. Ya. Oke, just one sentence only, nggak usah banyak-banyak. 1 kalimat perintah, ya, minimal 1. Kalau bisa 10 ya nggak apa-apa. Oke. Oke, 30 seconds. Ya.
Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, time is up. Ya, udah ya, time is over. Selesai. Ya, oke. Have you all finished? Finish ya, ada beberapa mungkin yang kurang 1, 2, it's okay. Ya, kita nanti akan coba gali, kita akan presentasikan apa yang sudah kalian temukan. Ya. Jadi yang kalian temukan itu yang akan kita lengkapi bersama-sama nanti. Oke, sudah ya? Oke. Ya, stop writing. It's okay. Ya, sudah siap ya? Oke. Now, ya, sebelum Paraka tunjuk, ya, barangkali ada volunteer. Is there any volunteer from the groups who wants to come first? Okay, I think Dava first, ya, Dava dulu, ya, Dava group first. Ya, silakan dibagi tugas siapa yang pegang the magic wand, and ya siapa yang pegang? Oke, sebentar. Aku mau tuh sampai 5, tapi yang bikin 2, 6 bikin 2 sampai 3. Nggak usah. Nanti kalau Paraka di situ ikut presentasi nanti. Oke, I will be here. I will be the audience. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, wait a minute. Please pay attention, all of you. Yeah, please be quiet and pay attention to your friends. Okay, please. Good morning, guys. We are from group 4. My name is Dava, and My name is Agus. My name is Safira. My name is Arvita. today we going to presenting our product. So the brand of the product is Mayora, and the name of the product is Better Sandwich Biscuit. And the description of the product is sandwich biscuit with vanilla cream. The content or the amount is 120 gram, and the ingredients is wheat flour, sugar, vegetable fat, milk powder, cocoa powder, whey, malt extract. And the social function of the product is the social function of the label is to choose food or beverage or medicine which is suitable and safe to avoid negative effects of food or beverage or medicine to get the best result of medication. The expiry date Agustus 2023. Direction to store, keep in dry and cold place. Nutrition facts. Okay, for nutrition facts, you can skip to the last question, imperative sentence. Find or write down some imperative sentence in the text label above. Keep in dry and cool place. Okay, keep in dry and cool place. Okay, thank you. Keep big applause for Dava's group. Yeah. Okay. I give a chance for the audience here to ask some question to Dava's group. Apakah ada pertanyaan? Okay, please. The magic one, where is it? Yeah. Is the product is good to consume? This product is Okay. Is the product is safe to consume? safe to consume because the expiry date is Still long. Long. Oke, masih Bisa lama.
expired date-nya. 2023. Oke. And it is, yes, it is good. How about the vitamin? Is there any vitamin in that products? The vitamins? Vitamins. No vitamins. So it's safe to consume, but it's not really healthy if you eat them all. Jadi kalau kalian makan semuanya nggak terlalu sehat ya. Ya sesuai takaran saja per serving size. Okay, thank you. Yeah, thank you Davas Group. And you can go back to your seat. Thank you. Give big applause again. Okay, the last one I think. One more group who wants to go present. Okay, Nadia's group. Yeah, please. Ya, please. Ya, silakan. Okay, who wants to hold the magic wand? Ya, silakan dipegang. Ya apa sih? Ya, produknya penting harus dibawa ya. Baik. Okay. Good morning, everyone. Today we will explanation about labels of this product. Before we start our explanation, we will introduce ourselves. Okay, my name is Nadia Ivana Aristawati. My name is Selvi Patricia Putri. My name is Rangga Dwi Saputra. And my name is Muhammad Farhan Madani. Number one, what is the social function of the label text? To cause food or beverage or medicine which is suitable and safe, or give detailed information about the product. Next, the table 9, the tariff structure of the text label. First, the name of brand is Lotte and the name of product is Tukupai. For description, chocolate, curd, marshmallow, sandwich cake. The next is ingredients with flour, chocolate, sugar, egg, and salt. The nutrition fact of this product is total fat 5 gram, protein 1 gram, sugar 10 gram, carbohydrate 8.2 gram, total energy 130 kilocalorie. And direction to use It's not is written not to this written product. to this product. Next, direction to store, keep at cool and dry place. Next. The expiry date is 7 August 20 and 23, and the serving size is 6 servings per pack. The imperative sentence of this product is keep at cool and dry place. That's all about our explanation. Is there any question for us? Okay, is there any question for Nadia's group? Okay, Peter, please. Can you repeat the question, Peter? Is it safe to consume it now? Okay. Is it safe to consume it now? Yes, of course, it's safe to consume now because the expiration date is still long. Okay, ya. One more question. Is there any Apakah question? ada pertanyaan lagi? Okay. Is it Oh, allowed maybe to here. consume? Because you have already asked, I think Alisa. I will give chance to Alisa. Yeah, because she is very energetic today, so I will give her a chance. Yeah. All right, thank you, sir. Would you tell me again what's the name of that product? Yeah, the name of the product is Chocopa. Chocopai. Okay, I think that's good enough. Yeah. And my question is, yeah, is there any vitamin in that product? Vitamins? No, no one. No. No vitamins. Yeah, it's the same one with Davas group. Yeah, it's not really healthy. Yeah.
So be careful when you eat them. Don't just eat them all. Jangan dimakan semuanya, satu-satu saja. Ya, nanti jadi besar gemuk seperti Pak Raka nanti. Okay, so that's all. I think good. Big applause for them. Ya, silakan. Thank you and good morning. Thank Ya, you. ya. Okay, thank you. Ya, I think two group is enough. Ya, untuk yang kelompok lainnya nanti silakan worksheet-nya dikumpulkan. Jangan lupa diberi nama kelompoknya. Okay, please submit the worksheet and I will give you score later. Ya, please submit them. Ya. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, please, group 1. Okay. Ya. Jadi itu tadi yang kita pelajari hari ini ya. What can we conclude from our activity today? Apa yang kita bisa simpulkan dari aktivitas kita hari ini? Oke. Oke, Nadia. Identify label of the product. Okay, identifying the label of the product. What activity do we do today? Aktivitas apa yang kita barusan lakukan? Presentation, ya. Analysis of the product. Okay, can you raise the product? Diangkat produknya. Oke, bersama-sama. Ya. So every group have one, right? Ya. So for the appreciation for you, yeah, I give the reward of the product. You can take the product. Yeah, give big applause for you. Yeah. Jadi silakan nanti dibagi ya, seperti yang Pak Raka katakan tadi, jangan dimakan sendirian, ya. Dibagi-bagi. Okay, that is the end of our activity. Ya, some question. Last question, is there any difficulties? Apakah ada kesulitan ketika mempelajari materi hari ini? Ya, nggak ada kesulitan ya. Oke, so it's very easy, right? Oke, good. Ya, topik kita atau materi kita di pertemuan selanjutnya, kita akan pelajari tentang procedure text. Ya, jadi kita akan masuk ke bab 4 karena bab 3 sudah mudah sekali selesai. Ya, kemudian I will have to remind you, I have sent the link to your WA, ya, WhatsApp later, but don't do it now, ya, do it later at home after the class, ya. Kalian harus mengerjakan penugasan atau evaluasi yang Pak Raka berikan. Saya beri waktu nanti sampai jam 3, ya, jangan sampai terlambat mengumpulkan ya. Oke, before we close the today's lesson, before we end the lesson, please Captain, ya, tolong disiapkan, ya. Please stand up. Clip them on. Yeah. Before we end up this class, let's pray together again. Pray, start. Pray, finish. Okay, sit down, please. Okay, Sit thank down. you. Yeah. See you next meeting. Ya, I hope you are healthy. Jadi kita bisa bertemu lagi pada pertemuan selanjutnya. Oke, thank you. Goodbye.